Ali ko ndak panjagan, indak panjajo. I tolong nan urang gaek cako, mapuih darah nan musuah. Sakik apak, Pak? Ambo sakik paru-paru. Lai baubek apak? Yo, ka baubek. Pitih pambali ubek ndak ado. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo urang basaok jo kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki. Bismillahirrahmanirrahim. Supayo ati kito samo sanang, marilah kito taat kapado Allah. Amin. Amin. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Jannatu adnin yadkhulunaha man salaha min abaihim wa azwajihim wa dzurriyyatihim, wal malaikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab. Salamun alaikum bima sabartum, fa ni'ma uqbad dar. Wa qala aidan, man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha, wa man jaa bis sayyi'ah fala yujza illa mithlaha, wa hum la yuzlamun. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innas sakhiya qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar. Rawahul Bukhari wal Muslim. Nan ambo muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Jabal Nur Nagari Koto Gadang. Nagari yang baru berumur 8 bulan. Insya Allah akan dilantik di Lubuak Basuang dek Pak Bupati, wali nagari definitif. Maka Kecamatan Baso, setelah dimekarkan Nagari Tabek Panjang jo Nagari Koto Tinggi, insya Allah manjadi salapan nagari dari anam nagari. Mudah-mudahan setiap nagari saiyo sakato, sakacak sagamak, saayun sapatuah, sapiliah satariak, tatungkuik samo makan tanah, tatilantang samo minun ambun, indak samo dicari, lai samo dimakan. Mudah-mudahan kita, orang Kecamatan maso ini diredai oleh Allah. Amin. Lai sehat sih. Jan picayo bana, nanti mati jo. Caliak. Iya kan? Anggota DPR mati. Ustaz mati. Presiden mati. Wali nagari mati. Siapa yang tidak mati? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Allah itu siapa? Yuhyi wa yumit. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Awak ado ndak nan takuik mati? Ambo indak doh. Lah 71 tahun. Ndak lah mati tu dah. Jadi, kalau ado ibu-ibu suami lah baumua 71, sagaek ambo, Pak, jan ditangih jo lah mati, paliakan lah lai. Lah patuik mati jo tu mah. Nan ambo hormati, Inyiak Wali Nagari yang baru terpilih, Bapak KUA Kecamatan Baso, niniak mamak urek tunggang, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabukekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Ambo kan pandai manyabuik se tu, Pak. Kiro-kiro a arati no. Arti, Ustaz. Arati no. Ya. Indak manggadaian sawah jo tanah, karajo niniak mamak tu. Manambah nan kurang, mauleh nan singkek, nan di tapi diasak ka tangah, di tangah dibumbun jo kabanaran. Ndak maartikan. Kalau ado datuak niniak mamak manggadaian sawah dunsanak se, tu ndak niniak mamak tu, niniak ngangak. Mudah-mudahan ndak ado kito nan cako itu, amin. Kemudian, nan kito muliakan, anak kito anggota DPRD, kabatulan baliau wakil ketua pulo. Kalau ambo caliak ragi baju batiaknyo jo ragi kupiahnyo, ko PKS. Cubo ambo lah apa atribut urang partai ko. Walaupun ambo ndak urang partai. Apa maknanyo? Karano lah batahun-tahun. Mudah-mudahan anak ambo ko tapiliah bisuak. Bahayonyo, Pak, kalau ndak ado urang nagari awak jadi wakil, tu sarik bantuan ka dapek. Makonyo nasihat ambo jan barabuik. Sia nan paliang nampaknyo mampunyoi kompetensi, itu kito anjuang nyo, jan barabuik. Di nagari Tabek Panjang barabuik sakali limo, balain-lain partainyo. Tu pacah suaro. Ha, itu tu sadonyo. Nagari Koto Tinggi nan ndak barabuik. Iyo kan, takana dek ambo tu, tapiliah Datuak Itam. Walaupun nyo suko bagaul di Baso, iyo kan, ndak amuah nyo mambagi jo nagari Tabek Panjang tu, rancak nagari lain. Ndak amuah bagi tu, Pak. Banyak tu, banyak tu. Ah, itu gunonyo. Iyo kan? Jan barabuik. Urang Canduang ciek ndak amuah jo barabuik tu. Sahinggo tak ado taruih tapiliah wakil. Ah, itu nagari Timur, Pak. Indak ka lamo lai, Pak. Ambo ndak manolong mangkampanyean tu, indak. Jan sampai ndak ado urang nagari Koto Gadang ko jadi anggota DPRD. Harus ado. Tu ciek lai, Bupati awak lamo sia tu? Indra Catri, Datuak Malako nan Putiah, urang Malayu, Sungai Sariak. Sungai Sariak di Koto Panjang, bapulau di tangah-tangah. Oh, adiak kama kapatang den caliak indak di rumah. Baliau ko maju kini jo Gerindra. Ambo mancaliak tuah ka nan manang, mancaliak cilako ka nan kalah. Iyo kan? Dulu Pak Aristo Munandar, beliau kan 10 tahun dia jadi bupati. Ya kan? Ah, sudah tu dia mancalon jadi anggota DPRD untuk Sumatera Barat dari Partai Golkar. Ah, tapiliah. Ah, si In ko kito tolong lagi ni. Bab itu, urang kalau lah lamo di eksekutif, tu nyo mangarati lubang-lubang dana tu, Pak. Mangarati nyo lubang-lubang dana, Pak. Ah, mangarati nyo. Sahinggo banyak nyo mambawa bantuan ka nagarinyo. Uda Aristo tu itu dulu 5 tahun nyo jadi anggota DPRD, banyak dana baliau bawa ka Agam. Ah, itu nyo. Iya kan? Jadi urang lah pangalaman tu ndak baa. Tapi kalau ado urang bengke Honda tu dicatnyo bengkenyo. Yo tagak apo partai di nan jadi pilih. Ah, jadi urang nan lah ado pangalaman. Ya. Nah, kaum muslimin ka ma painyo kaji? Indak ado tu dah. Lupo-lupo manganan. Nan ambo hormati ibu-ibu, mungkin ado nan dari BKMT, Badan Kontak Majelis Taklim, ado wirid Yasin, ado wirid salawat, ado, ya, arisan bulan ka bulan dari rumah ka rumah mambawa ustaz. Dan indak katinggalan ibu-ibu PKK, Dharma Wanita, juo indak katinggalan ibu-ibu kapalo julo-julo. Nan di pasa manuruik urang di buku ciek jo pena ciek. Sadono urang-urang ko banamo bundo, bundo kanduang. A sia bundo kanduang ko? Limpapeh rumah nan gadang, rumah gadang sijangkor gading, salanja kudo balari, sakuaik kuadan tabang, sapasiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang singkek si Rajo Bunsu. Pasak ketek balinggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Dapuanyo si Ambang Puruak, biliaknyo si Puti Bunsu, dampa-dampa labah mangirak, bandua salek kuciang malakok, sitindiah tupai baranuik. Konjongnyo rabuang mambacik, antiang-antiang dilangkap buruang, jambua-jambua diisak kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Jikok dipandang ka hilaman, alaman carano basa, batu tapaan kanso balari. Lai takana batu tapaan? Kini dek rumah urang lah rumah batu, ndak ado itu lai. Bacibuak si Batuang Tungga, pananjua si Talang Kuniang, anak janjang jilingkuran, induak janjang perak bailo, anaknyo ameh balanja. Itulah di sinan bundo kanduang tatingga, di anjuang paranginan, ndak ka sawah baladang belo doh. Bialah urang jantan sajo. Tapi ibu-ibu gadang pahalono, suko manolong suami ka sawah. Jadi pahalo lo ibu-ibu ndak. Nah, namo. Tapi nan cocok no karajo no itu. Manga? Marendo, manarawang, manjaik. Tapi baa bundo kanduang tu, iyo manjaik sajo? Indak. Manga? Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Ambang puruak aluang banian, urang nan duduak jo sukatan, panyayang jo fakir miskin, paibo jo anak dagang. Dek pandai bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Itu santiangnyo bundo kanduang ko mamasak. Satitiak santannyo masak kalio sikua kabau. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang sakoto gadangnyo. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun taindak lapa, tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Ah, itulah ibu-ibu nan disabuik di Minangkabau bundo, bundo kanduang. Sia lai? Anak-anak mudo awak nan jantan, yo. Ha, itu namonyo parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih madu di kaniang, panjawek kato tangah medan, panyambuik tamu tangah rumah. Tadi lah kito doakan sudah salat, mudah-mudahan anak mudo kito ko nan manyakik zaman kini, Indonesia urutan kalimo di Asia Tenggara. Aduh, partamo LGBT. Babayo kini, Pak. Bisa runtuah Gunuang Marapi ko kalau siko kito buek. Atau LGBT, urang jantan ndak suko jo urang padusi. No samo jantan, takana edet bahaso anak urang lamo, baanak jawi. Artinyo namonyo LGBT, lesbian, gay, biseksual, transgender. Tapi kalau LGBT ndak baa doh. LGBT, laki gapuak, bini tinggi. Ya kan? Sudah tu lai, narkoba. Narkoba ko, Pak, bisa sampai ka kaki gunuang kini. Baa mangko sampai ka pelosok-pelosok kampuang. Baa mangko banyak anak-anak kampuang nan terlibat. Bapak-bapak, ibu-ibu, ya kan? Narkoba tu kini ndak diseludupkan, ya. Ado oknum nan bapangkek galeh no itu. Ado, Pak. Ya kan? Jadi, pangkek tu pagunoan untuak nan buruak. Mungkin apak mandanga, ado ndak Kapolda di Sumatera Barat ko tatangkok narkoba? Lain danga apak? Ah, kalau indak, yo randah nan teneh. Baa lah caro makan kue sadang ngaji. Tu aja, Cek. Iko tu lah makan, yo. Kalau teh talua ko bisa. Akan manangkoknyo, Pak, kini ado nan sagan manyagani. Baa ko sagan manyagani, ya kan? Nan mampunyo narkoba ko samo jo bulu tumbuah di muko, Pak. Ado nan namonyo jambang, ado nan namonyo jambek, ado nan namonyo sisunguik, ado nan namonyo, akan di sekitar iko se, Pak, tumbuah. Nan punyo narkoba ko si jambek, nan mangaluan surek izin si karambek, nan mambawo nyoto si jambang, nan manjago si sunguik, tampek manjualnyo si jangguik. Hanyo samo siko se sungguahnyo, abang manangkok. Sabab itu se mandoa se ka Allah. Aji tu kini, tu mangko sampai no ka janjang-janjang ka rumah kampuang. Ah, itulah tugas kito, bapak-bapak, basamo-samo, bagaimana generasi kita. Kini, Pak, tainda se anak kamanakan awak dari narkoba tu, tu lah tamasuak berhasil kito mandidik anak. Sabab ilang maso depannyo, matinyo secaro pelan-pelan. Mungkin baliau nan duduak di anggota DPRD ko, malah kadang-kadang anggota DPRD tu nan mangkonsumsi narkoba. Ini ko, Bapak, awak jawab, bila iko tu. Baa mangko tahu, Ustaz, ambo tingga di Narani, sadang di kampuang, ko lai tahu urang. Karano informasi lancar jo HP. Sabanta kalua dalam berita, a nan tajadi. Ndak samo jo dahulu. Dahulu radio listrik, ah, sudah tu ado Mak Patih Rena, namo di kampuang biaso. Dibalinyo radio baru, ah, mangko amuah radio ko babunyi di tangah sawah. Kiro se pakai aki. Ah, itu. Ah, sudah pulo maju-maju sajo sampai kini. Kemajuan membawa dampak positif, kemajuan kalau ndak pandai bisa berakibat fatal bagi anak-anak mudo kito. Baa mangko anak mudo jadi sasaran, Pak? Sabab anak mudo ko nan jadi pimpinan nan katibo, iyo apo ndak? Ko datuak-datuak dalam bantuak taruang bawo ko ndak lamo mati. Anak mudo ko nan ka naiak. Iyo kan? Ah, kalau nan mudo-mudo tu lah diracuni jo narkoba, lah acok maminum minuman kareh, dan parangainyo ndak baiak, akhlaknyo lah tabang, ah, sasaran di urang nan ka manguasoi nagari awak ko, nan kayo dengan bermacam-macam barang tambang. Sadang kini se, Pak, lah banyak dikuasai urang lain. Tambang batu bara, Tambang ameh di Papua Irian tu. Ya kan? Tambang nikel, tambang timah. Awak dapek ari kutiko peringatan 17 Agustus tu, tarik tambang sajo melo tadi. Nan tambang-tambang nan lain dikuasoi lah. Ado dapek dek awak tarik tambang. Masih gitu. Jadi nagari ko jan nampak sangko aman-aman sajo. Banyak problem di nagari awak. Seluruh Indonesia, apa nagari ko kiro-kiro kini? Kalau kito bayangan jo pantun, nah, kiro-kiro baitu. Payokumbuah Koto Suliki, koto nan ampek di tapi bukik, Kasuok koto nan gadang, tampak nan dari Gunuang Sago. Baa kolah lai nagari kami kini, makin diubek makin sakik, tawa taserak biso nan datang, dukun maubek lah damam pulo. Bahasa kuat. Itu paralu pakuah bikin. Bakarono lai. Ya kan? Kita harus selalu berjuang. Sadangkan Rasulullah disuruh dek Allah berjuang. Contohnya siapa? Nabi Musa. Nabi Musa tu, ibu-ibu, bapak-bapak, nak ka malawan ka Fir'aun, jan lai dia. Engkau 200 baleh urang, urang lapeh ditansi tu lamak badan. Itu Bani Israel tu, ndak bakakuatan. Firaun tu tantaranyo tarlatih sajo, labiah 750.000 urang. Baa ka malawan? Kini tingga lai engkau. Nyo ka barencana manangkok urang Bani Israel ko baliak jo engkau-engkau. Kama ambo pindah, ya Allah? Pindah engkau ka Palestina. Jauah ndak dari Mesir ka Palestina? Jauah, Pak. Akan berjihad, Pak. Indak ado ojek, indak ado Grab, indak ado taksi, indak ado travel, indak ado oto umum. Bajalan. Kecek Nabi Musa, beko tibo sinan, lauik, ya Allah. Wah, kecek kami manyubarang. Sadangkan rakik batang pisang se ndak ado doh, apolai kapa. Kato Allah, pai sajo dulu. Datang urang layuah kaki bajalan taruih. Apak mungkin kalau dahulu ambo caliak, Pak, parak siang kalam ambo main aia di sandaran tu, lah lalu urang basuluah dari Koto Gadang. Di ateh kapalo no katidiang, kironyo dalam saka. Akhirnyo dek talok di lewat bantuak indak, kan? Urang dulu tu tarlatih dari Koto Gadang ka Pasa Baso manjujuang saka. Saka tu samo jo batu barek tu. Iyo ndak? Ha, ini bapak-bapak ini. Kutiko ambo umua 8 tahun, 10 tahun, itu soleh, main aia di sandaran tu. Basuluah urang tu lah. Mambawa taranak itu yo, basuluah. Ka pai ka Unggi, ka pasa taranak Bukittinggi. Kini ndak ado mungkin. Urang lah mambawa taranak di oto sigak baru, banyak nan tagak dari nan duduak. Itu keadaan nagari dulu. Ini ndak. Dahulu naiak ambo ka ateh gunuang, namo gunuang lah sabalah Koto Laweh tu. Gunuang namo kampuang tu. Atu tabu se tu. Kini lai ado jalan? Nah, nan ado kini rumah batu, jendela kaco, dindiang camin, jarajak basi. Dahulu rumah urang batok batang padi, batok ilalang, dindiangnyo dari buluah bakayam. Ya kan? Kalau di Padang namonyo tadie, palampihnyo di lua sasak dari batuang. Kini ado urang di rumah tu? Ndak ado. Jadi, dengan seiringnya kemajuan, ada kemerosotan. Iko nan kito bangkit. Lah tibo Nabi Musa di tapi Lauik Merah tu, Pak. Musa, di tangan engkau tu apo? Di tangan ambo tungkek, ya Allah. Untuak a? Nan biaso untuak parambah rumpuik, untuak makanan kambiang. Kini tungkek engkau tu sabagai mukjizat, kecek Allah. Aca tungkek tu ka aia lauik. Iyo aca no di Nabi Musa ka aia, bagalombang aia tu basibak. Ya kan? Awasiba intahannyo di Allah, suok kida. Di tangah tabantang jalan. Jadi, ndak jambatan nan dibangun Allah tu. Lauik tu kariang. Ndak baraia. Lalulah Nabi Musa jo kaumnyo ka lauik nan lah kariang. Aia ditahan kiri kanan. Lah salamaik tibo di sabalah, kato Bani Israil ko, paruik den litak Musa laka. Awak dalam palarian tu ndak ado makanan doh. Mandoa sajo Nabi Musa. Bani Israil ko litak paruiknyo, ya Allah. Baa caronyo, ya Allah. Diturunkan dek Allah makanan dari sarugo, namonyo manna dan salwa. Itu sayang Allah ka Bani Israil tu dulu, Pak. Kini no kurang aja. Mambunuah urang Islam satiok ari. Ya kan? Jadi, nan paliang kurang aja di dunia ko bangsa Israil. Tiok ari mambunuah deh. Katonyo nyo wakil Allah, halal mambunuah urang Islam. Aku Bani Israil. Ya kan? Alah salamaik ka sabalah Bani Israil tu, Firaun tibo jo tantaranyo. Mancaliak lauik kariang, ditampuah dek Firaun. Lah cimek sadono ka dalam jo tantara-tantaranyo, aia dipatauikan dek Allah. Faghasyiyahum minal yammi ma ghasyiyahum. Bertemulah air itu seperti tsunami besar. Sadonyo Firaun, Perdana Menterinyo, Menteri Keuangan, Menteri Pertahanan, Menteri alai. Kalau di Indonesia kini ado menteri segala urusan, inyo sajo maurus sajo. Ya kan? Karam di lauik tu sadonyo. Ndak surang kan tadi tu. Jadi sia nan mangalahan Firaun? Bukan Nabi Musa, tapi Allah. Berkat apa? Berkat doa berserah diri kepada Allah. Jadi, ambo ajak kito urang Islam tu kini, Pak, jan lupo mandoakan nagari awak ko supayo aman. Baa caronyo Allah mangamanan, mudah-mudahan pamimpin nan tasasek tu sadarnyo, tu nyo minta ampun, barubah parangainyo lagi. Caro mandoa tu baa, Ustaz? Ya Allah, tiupkanlah angin lembut ke dalam hati pemimpin yang tersesat, agar mereka kembali ke jalan yang benar. Lah sudah mandoa lah batahun-tahun, ndak ado barubah nyo. Ado tuka doa tu lai. Kalau ndak taruih jo angin lembut ko, ya Allah, datanglah angin limbubu ka inyo, ya Allah. Ini caranya. Ini keadaan. Nah, jadi nan ka dipaliaro dek awak, anak-anak mudo ko, Pak, itu awasi masiang-masiang awak. Kalau ado anak ibu-ibu lah baitu sajo. Atau badannyo kuruih tu, nyo lukoi tangannyo, nyo iruih darah. Atau anak lah katagihan narkoba. Iya kan? Macam-macam kau ni. Jadi kita bersama-sama mengawasi itu. Itu mungkin salah satunyo, jan laweh na cakupan nagari tu. Kalau Koto Tinggi dulu kan sampai ka ladang utan, Sungai Bariak, Bukik Panjang, Koto Panjang. Dibagi-bagi nagari ko kini, ketek nyo awasi dek wali nagari nan baru lai, ndak salaweh tu. Mudah-mudahan Allah menolong kita bersama. Amin. Ha. Ambo namo ambo Ristawali. Datuak Marajo nan batungkek ameh tu urang Padang tu manambah, den ndak datuak doh. Ya kan? Tapi den baya kan, nan jan mamak ndak baan, waang ndak mambanteng kabau, waang datuak palsu. Tapi dikenal urang. Apalagi dikiro banyak datuak di Kecamatan Baso, mungkin ambo nan banyak dikenal urang. Apo datuak-datuak palsu? Gala Sutan Marajo, suku Pisang. Jadi, sia nan basuku Pisang Singapura nan datang kini ko, Pak, kalau gadang dari den, wan den. Kalau padusi gadang dari den, kakak den. Kalau nan kaciak, kamanakan, nan baru lahia, cucu. Yo bako den urang Sikumbang Gadang di ladang utan, Datuak Tumijo, Datuak Pamuncak Bapayuang Ameh. Kapatang ko baliau kamanakannyo, ya kan, ditunjuakan dek urang, arato-aratonyo urang ko kan lah pindah ka Baso. Jadi, dek pindah, tu arato dikuasoi urang. Alah manang baliau pakaro. Ya kan? Ha, Apak Boron namonyo gurunyo. Ha, hanyo lah mati tu. Jadi, pakaro-pakaro ko ndak ado gunonyo dari ambo. Lah manang lah tu mati dah. Ndak ado gunonyo. Ya kan? Nagari lah ditingga tu ado paralu lah. Awak kan ndak mati, ndak makan tu kan. Ya kan? Ambo lah baralek ambo di Padang, ndak ado mamakan bareh tadi, ambo babani panjang dah. Ya kan? Indak mati mah. Mati tu sampai bajuta payah berjuang, ya kan? Arato nan lain tajua ka ongkos si pakaro, awak manang lah sudah eksekusi, sudah tu mati, balangkang ka balangkui awak dah. Nanti kemudian diagiah lo baliak ka musajik ko. Ya kan? Nah, ayat no kan lah ambo bacoan tadi. Man, a nan babisiak-bisiak ko, Bu? Ado nan ibu babisiak? Jan babisiak-bisiak juo, madok se lah kiniak. Kotak tu bia jalan se surang. Ya kan? Kalau ibu babisiak-bisiak, aculah. Ah, baulang juo liak. Jan bisiak-bisiak juo, madok se lah kiniak. Padia se plastik tu jalan surang. Opor maopor, jan basuara. Kalau basuaro lo ibu-ibu, ndak jaleh a nan den sampaian ko, aden jauah dari Padang kiniak. Ya kan? Ini caranya. Iko untuak dapek kaniak ko, ah. Iko baruntuang bana ko, ah. Ya kan? Sabab jadwal tu lah padek, ndak tangguang nyinyianyo naroko ganak ambo lah. Ya kan? Nyo takuik ambo ndak ka sampai siko tu, ah. Ya kan? Nah, tu. Kini lah sampai, Bu, ambo siko, ibu babisiak-bisiak. Jan babisiak-bisiak ndak? Ah, madok se kiniak. Iyo ingin musajik awak ko rancak sudah. Ah, ayat nan ambo baco cako surek a kio? Surek Quran, ayo tu. Deh, yo santiang bana. Surek Quran. Surek Quran. Ndak salah. Iya. Memang ayat tu di dalam Al-Quran. Ya kan? Pertama tadi surat Ar-Ra'du. Yang kedua surat Al-Baqarah. Ah, kito terjemahan dulu deh. Jannatu adnin yadkhulunaha. Sorga Adnen, masuk ke dalamnya. Min abaihim, bapak-bapak mereka. Wa azwajihim, pasangan hidup mereka, bisa suami, bisa istri. Wa dzurriyyatihim, anak dan cucu mereka. Ingin ndak Bapak Ibu, awak nan datang malam kini ko, awak, suami awak, istri awak, anak cucu awak masuk sarugo kasadono? Ingin ndak? Di ambo ndak itu sajo, Bu. Ya Allah, seluruh jamaah nan mandanga kaji ambo, baik sacaro lansuang maupun di YouTube, ya Allah, masuaklah jamaah tu ka sarugo. Kalau nan khususnyo kaji di YouTube tu, Bu, Ibu cari Rista Wardi Channel. No lah banyak lo nan dibajak urang tu mah. Yo jadian TikTok sagalo macam, ya kan? Lah banyak. Tapi tu ndak baa, samakin banyak urang mandanga, samakin banyak ambo dapek pahalo. Cuma ciek, kalau ibu mambukak Rista Wardi Channel tu, ya kan? Ah, tu beko ado kalua sirah, antak jo tunjuak. Jan dipadia sajo balalu. Ah. Ya, bahaso Piamannyo subscribe. Ya kan? Itu bahaso Piaman. Ah, ya. Aja tu. Nah, Untuak a itu tu, Ustaz, batambah banyak urang mamantunan, ado namonyo royalti namonyo. Ah, itu mailia ka rekening ambo. Ndak ka rekening ibu doh. Ibu tukang antak. Dapat. Ya kan? Alah ado mailia, Ustaz, alah. Tapi sabananyo di ambo ndak itu nan penting. Ado urang Minang dari jauah-jauah, amuah no maundang manyewoan kapa tabang. Urang pensiun ko juo ka disewo kapa tabang, Bang. Sajak pensiun bagabuang jo PDIP, penurunan daya ingat dan penghasilan. Apo ka manyewo kapa tabang? Mujua marantau lai di Padang, 25 ribu sewo oto lah sampai di Baso. Iya kan? 25 ribu pitih dalam saku, no, sampai di Baso. Kaum muslimin, ka Kalimantan duo kali naiak pesawat, ka Bali duo kali naiak pesawat, ka Makassar duo kali naiak pesawat, ka Makassar, ka Papua tigo kali. Dari Padang ka Jakarta, dari Jakarta ka Makassar, dari Makassar ka Papua. Tibo di lapangan terbang Papua tu, jo helikopter no ka tampek wirid. Bara pitih urang abih tu. Ndak kalua pitih ambo sarimih je tu. Pensiun 2 juta no. Ya kan? Pambayia listrik sajo, telepon lah abih, tapi itu sajo. Tapi dek Allah ndak co itu doh. Ristawardi, dalam usia 71 tahun, waang den takdirkan pai mangaji kamari pai, kecek Allah. Baso urang awak no, manete miang. Ya kan? Lah gaek manete miang. Ya kan? Ado lo urang batanyo, "Ustaz, bara sewo pesawat tu?" Indak tahu ambo. Ya kan? Ambo kirim kartu penduduk ambo je, kartu penduduk anak je. Nyo buliah dinyo didampiangi anak. Karano ustaz ko lah gaek, dibawa anak ciek. Anak ko karajo no di swasta no. Ya kan? Nah, bisa pai jo ambo. Kirim kartu penduduk. Atau beko lah tibo se tiket pesawat. Satiok tibo tiket pesawat tu, Pak, indak ado tasurek bara sewo no. Indak ado tasurek. Nah, jadi ambo ndak tahu sampai kini bara sewo pesawat tu. Ka Pakanbaru mangaji kan dakek dari Padang. Ndak bisa sakali pesawat. Ndak ado pesawat lansuang dari Padang ka Pakanbaru. Pi ka Batam dulu. Transit di Batam, tuka lo pesawat, baru ka Pakanbaru. Aja no ka ambo, "Pak Ustaz, kan baduo, kami agiah tiket tigo, Pak Ustaz, baolah ibu gai." Ah, sinan manangih. Baa kok nangih, Pak Ustaz? Ibu nan ka dibao tu ndak ado lai. Ah, tu nangih. Ah, jadi pambujuak ambo kamatian bini ko dibao raun dek Allah ilia mudiak. Bisuak ka Payakumbuah, sudah tu ka Dumai lo lai. Ah, sudah tu ka Jakarta lo lai. Ya kan? Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin yang terhormat. Alah jimek kue ko ka tangah. Alun lai. Tapi nan alah-alah di apak-apak ko, karano alun sado lo lai, yo. Ambo ko lah. Kito taruihan dulu. Iyo ka basudahan musajik awak ko? Rancak ndak no? Ibu, pernah ndak pai ka tapi lauik di Padang? Ado musajik Al-Hakim rancak, alah bacaliak? Alhamdulillah. Samaso awak kaciak, Bu, nagari parang, lai sampai ka Padang tu? Indak kan? Ado dulu ka apak main bola urang dari Baso ka Maninjau, pai ka Maninjau tu yo, Pak. Ndak ado pitih juo jua ka disewo oto. Ajo itu maso kaciak dulu. Ibu-ibu, bapak nan tingga di Koto Gadang tu mungkin co itu jo. Ka Baso se dulu bajalan pakai suluah parak siang. Ya kan? Kini bisa awak kamari pai. Lai, kan lai bacaliak musajik Al-Hakim tu. Bara rancak no musajik urang. Kalau pai lo ibu ka Jalan Bypass, ado Baitur Rahmah, rancak lo. Pai lo ka Lubuak Banggaluang, ado Rahmatan Lil Alamin. Ya kan? Sekarang sudah banyak masjid bagus-bagus yang dibangun oleh orang. Musajik tapi lauik tu jamaah mambangun tu, Ustaz? Indak. Surang se urang bangunnyo. Kini di Pakanbaru lai bangun tu. Urang pamurah tu ndak ado jatuah miskin doh, Pak. Makin dikalua no pitih no untuak jalan Allah, makin ditambah no dek Allah baliak. Ya kan? Jadi ndak ado istilah no urang pamurah jatuah miskin. Nah, jadi kito pamurah lah, bara kasanggupan awak. Kini batanyo ambo ka jamaah Musajik Jabal Nur ko, ado ndak urang nan dari rantau mangirim pitih no? Lai, alhamdulillah. Tuan, batambah kayo jo no ndak? Di rantau tu takanciang se mambayia mah. Tapi dek no pamurah, kaum muslimin, diganti dek Allah pitih-pitihnyo tu. Karano mangirim pitih untuak pambangunan musajik di kampuang. Bersinergi kecek urang kini, saiyo sakato awak di kampuang jo di rantau, a sajo baban di kampuang ko ringan. Karano barek sapikua, ringan sajenjeng. Ambo lupo managahan tadi, kalau kini ndak bisa lah, nyo lah, pia sudah. Ambo caliak sajak kue talatak, lakean se mancaliak. Alah mangko sajo. Ah, minum lah, ambo cik. Alah jimek bakatangahan, lalu lai. Ambo lah mampabasoan apak-apak, ibu-ibu, yo. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo. Minum aia basuahlah tangan, makanlah teh nan taidang, jan dipaserakan sarok no. Karano musajik awak barasiah. Makanlah, Pak. Minum, Pak. Oke. Ambo minum aja dulu. Kok ndak tu takicuah. Alah salasai, Bu? Alah salasai manganang kue, kito mulai ngaji lai. Lai, yo. Jadi, masuak sarugo kito ingin sakaluarga, malah ingin samo-samo urang Islam kasadonyo saluruah dunia. Asarek no, ah. Asarek no, supayo kito sakaluarga kasadonyo urang Islam masuak sarugo. Pertama, alladzina yufuna bi ahdillahi wa la yanqudunal misaq. Urang yang selalu menepati janjinya. Ibu tadi lah bajanji jo ambo, didanga dek Allah. Iyo ka basudahan musajik awak ko. Mula baliak. Iyo kan? Bajanji no. Kaluaan sabagian arato awak untuak musajik ko. Ndak sadono doh. Sadono alun ka dimakan. Ado ibu-ibu muda baru, ado anak di SMA, ado di SMP, ado kuliah. Kalau sarupo ambo ndak ado lai. Ya kan? Anak balimo, cucu lah 11. Ndak ado tangguang jawab ambo lai doh. Ya kan? Ha, jadi, kalau kita disuruh oleh Allah sebahagian, itu ndak baa kito kalua. Sebahagian tu bara lo sanggup awak. Ya kan? Ndak dipaso banyak-banyak doh. Pokoknyo pambangunan ko jalan. Ado bahan, caliak musajik Garegeh deh, Bu. Musajik Gereja Bukittinggi. Itu urang antah dima-dima sana mambangun musajik. Kalau kito caliak tu, baa biaya musajik tu kini, lah puluhan miliar. Tampek bauduak tu lah siap di bawah tu, tanggo rancak. Atau disadioan nanti tampek parkir di bawah. Dek hebat kalau urang sini, Pak, ado kuburan kaum di sini. Ado ambo diimbau mangaji. Jolong no ndak amuah manjua, Pak. Dicarian tanah dek urang musajik untuak mamindahan kubur. Dibali dek urang musajik tanah. Ndak amuah. Diundang ambo mangaji. Manangih ambo mangaji tu. Iyo kan? Akhianyo ndak dijua doh, Pak. Jadi, nanti kubur surang, diwakafkan tanah. Kadang-kadang, Pak, awak mangaji ko taraso dek urang. Kadang-kadang ado urang batambah mada mangaji. Ado nan dapek hidayah. Ado nan indak. Nah, contoh masjid tadi. Mudo ambo saritu, tahun 92. Kamudo mudo. Bakutuba hari rayo di Salim Pelabuhan. Rayo. Jo Vespa kan dari Baso, Pak. Mudo dari mana kuat. Barangkek ambo pukua 6, alun pukua 7 lai tibo Salim Pelabuhan. Kutuba hari rayo tu nan partamo, isi kutuba bamaaf-maafan awak. Ndak ado dandam ka sumaik. Nama nan salamo ko ndak basapoan, kito tu cocok baliak. Sudah tu, seorang anak hormat kepada orang tua. Itu isi kutuba tu. Sudah tu, menyantuni fakir miskin jo anak yatim. Fakir miskin lah kito kaluakan zakat fitrah. Ambo curitokan anak yatim di zaman Nabi. Urang gambira samo dinyo tu, nyo manyisiah manangih, ditanyo dek Nabi, "Kenapa engkau menangis, tidak gembira pagi hari raya ini?" "Orang di sini pendusta agama, Pak. Saya sebagai anak yatim ndak diacuhkan." Nyo paluak dek Nabi, "Ndak tahu apak baso anak yatim." Nyo bawa Nabi pulang. Nyo baliak pakaian. Sudah tu ambo curito tu, anak yatim sabalun yatim. Ado lalu, ado. Apak no nan tak tantu sabab, ndak pulang-pulang se ka rumah bini. Anak banyak, bacarai indak. Baganang sasayak aia, bagantuang saeto tali. Carai ndak jatuah, awak ndak pulang-pulang, balanjo ndak baagiah. Itu nan ambo curito dalam khutbah. Urang nan sarupo iko kecek ambo, ka masuak sarugonyo nanti, tibo anak manuntuik. Baso anak ndak jadi sekolah, anak ndak jadi kuliah, disio-sio dek apaknyo ndak pulang-pulang, ndak ado dijaleh ciek-ciek. Padahal urang basaluang se manyuruah, aja urang basaluang, putuih badantiang tali rabab, putuih disembah langan baju, jan dicari pangka sabab, abih untuang carai. Ai ko carai indak, sagalo indak, balanjo indak diagiah. Urang ko nanti bara kataannyo salat gitu, masuak narako. Iya kan? 3 hari sudah khutubah tu, tibo telepon. Waktu tu ndak ado telepon tangan lah, telepon di rumah. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dari Salim Pawang, Pak Ustaz." "Ado apo, Pak?" "Khutubah Apak patang mangena bana. Khutubah Ustaz tu mangena." "A kenanyo?" "Ado jamaah nyo di barisan partamo, Ustaz bakhutubah tu nyo lah baitu sajo." Ya kan? Baru takana dek ambo. Kironyo baitu tu manangih. Jadi nyo lah 15 tahun ndak pulang ka rumah bininyo, Ustaz, ndak nyo agiah-agiah balanjo, anaknyo taniayo. Ado nan putuih kuliah, ado nan baranti di SMA. Mandanga khutubah Ustaz tu dapek hidayah dari Allah. Mintak japuiknyo di anaknyo, nyo rapelkan balanjo salamo 15 tahun. "Ustaz, kami ka datang ka Padang Bapak tu." "Manga tu, Pak?" "Iyo, kami ka datang." Ambo ndak tahu gitu doh, Pak, baso ado urang macam itu. Ndak tahu mah. Kabatulan khutubah Nan kalua tu, itu nan tajadi di inyo. Tapi mambuek inyo sadar. Datanglah pangurus musajik, jo urang tu ka Padang. Iyo kan? Anyo agiah lo 20, tigo kali amplop ari rayo dari isi. Inyo urang kayo. Itu kadang-kadang dakwah ko, Pak. Iyo kan? Kadang-kadang ado awak ustaz ko nyo sumpah urang, nyo indak mangarati. Ado tu nyo singguang nyo ustaz, capek tu ustaz ko mati. Tapi ambo yakin dunsanak ambo, bako ambo, niniak moyang ambo, di siko pasti ado sado. Ado Malayu. Malayu atau bini ambo urang Malayu, urang Sungai Padang. Babalahan jo Bupati lamo Indra Catri. Kalau urang Cinago, atau bako ayah, bako induak. Urang Cinago, kalau nyo tujuah niniak pulo, buliah pulang mamulangi. Nan lain Cinago. Ya kan? Kalau suku nan lain ndak buliah. Pisang, Sikumbang, Guci, Jambak, Koto, ndak buliah. Tapi kalau Cinago, siko baa? Buliah jo. Ai, ya kan? Jadi bako ambo urang Sikumbang, ambo urang Pisang, inyiak moyang dari induak ambo Cinago, dari ayah Cinago juo. Pasti ado nan basuku itu di nagari awak. Jadi, kito ko sabalun baaso, satungku sajarangan, sapayuang sapatagak, saisi sacupak adaik, sapinang sakarambia, salasuang saayam gadang. Kito sadonyo dulu, di mano tabik palito, di baliak telong nan batali, di mano asa niniak kito, iyo di pinggang Gunuang Marapi. Di ma tu? Di Pariangan, nagari terindah sedunia. Lah, baik, Pak. Ambo mangko pai dek urang mangaji tu, Pak. Indak juo pai surang. Ado urang mangaji dijapuik, nah, tu sampaikan. Tibo di puncak Pariangan, di ateh pinggang Gunuang Marapi tu, apak-apak, ibu-ibu, ndak tangguang rancak no pamandangan di bawah. Sinan lah Lakundhi basilo, sawah satampang baniah. Lah kambang urang sinan, pai no manaruko ka luhak ciek lai, banamo Luhak Agam. Luhak niniak muyang kito tu, Luhak Tanah Data. Lambang kuciang warnanyo kuniang, kuciang itu binatang lihai, tinggi pangaruah bawibawa, kumbiang tandonyo parkamanaan. Atu nagari asa awak bana. Adek lah kambang jo bararak ka bawah, dicari luak nan tangah, namonyo Luak Agam. Simbol sirah harimau campo, barani karano bana, hukum nan indak makan bandiang. Pisau alah tajam lah ado, utang dek bawah manyampaikan, adaik alah agamo ado, utang dek kito maamalkan. Itulah Luak Agam, gambarnyo harimau. Jadi urang Agam tu bagak-bagak, matingga di kaki gunuang. Tu hebat urang ni. Nan katigo, luhak nan bunsu, corak itam lambangnyo kambiang, saba jo rela bausaho. Basaba rela no urang 50 Kota ko, Pak. Sagadang tu batang Agam kan dari nagari awak tu. Urang tu nan dapek kini pambangkik tanago listrik di Koto Panjang. Nah, awak malongo, cari-cari aia gadang tu. Kecek urang Pakumbua ko, agam bongak. Agam bongak. Nah, tu nan kaduo, ibu-ibu, bapak-bapak, ado ndak makan sate danguang-danguang? Danguang-danguang tu kan Payokumbuah. Ndak ciek jo urang tu nan pandai mambuek sate tu. Nan mambuek sate tu urang Bukittinggi. Tapi namo no sate danguang-danguang. Tanyolah dek Apak ka urang manjua sate danguang-danguang tu, urang ma? Iya kan? Jadi awak takana otak tu. Jadi walaupun bagak urang kampuang diatur urang tu, Pak. Namun kito bangga manjadi urang Kabupaten Agam. Agam tu apo, Pak? Agamo. Jadi urang Agam tu banyak jadi urang Syiah. Betul tak, Pak? Beliau angkek, beliau angkek. Iya kan? Tuangku nan rencek. Urang Agam. Ya kan? Hebat-hebat urang Agam. Ah, kehebatan urang dahulu tu, jan kito mambanggakan itu. Baa anak generasi awak bisa babaliak ka urang Agam nan dahulu tu, yang disegani oleh luhak-luhak lain. Ya kan? Para jemaah yang terhormat, bapak-bapak, kaum muslimin yang saya muliakan, untuk itu kita harus berusaha membangun fisik masjid dan membangun roh masjid. Akhirnya membangun fisik awak dulu. Jadi, ndak sadono arato awak diagiahan tu. Tapi kalau ado nan lah punah badan seseorang tingga, ado ameh ibuk kini ko agak 1000 kilo. Awak surang se tingga lai, umua lah 65. Ya kan? Ah, tingga se ameh tu di ibuk agak sakilo se. Ah, nan salabiah no agiahan ka musajik ko, sudah sakali. Ado nan baameh 1000 kilo. Iko bapakai ameh pai balek sapanuah tangan, lah teleng bajalan tadi. Jadi kan mesti. Ndak tabuek lai galang tu di tangan, apo pindah lo ka kaki. Kaki lo bagian galang ameh. Kalau ado ibu nan ndak mambawa pitih malam kini, tu ndak maisi kano cako doh. Awokak se galang. Pijan galang ka baha, galang ameh. Untuak musajik awak. Iya kan? Supayo capek sudah. Nah, ambo carito nan ayat cako. Syarat utama kalau awak ingin masuk surga, allazina yunfiqu, urang-urang yang menafkahkan hartanya sebahagian, baik secara terang-terangan maupun secara rahasia. Ambo ndak suko disurehan di papan doh, Pak Pangurus, ndak suko di imbauan. Buliah? Ambo ingin namo ambo disurehan di papan, ingin di imbauan. Buliah? Tapi ndak ati awak nan apo doh. Arato ko dari Engkau, ya Allah. Ambo baliakan ka jalan Engkau sabagian. Ndak disangko pitih awak doh. Pitih Allah dibaliakan ka jalan Allah. Atu. Basorakan tu lai ndak riya awak, Ustaz? Ndak. Tapi kalau disangko pitih awak, yo riya awak. Tapi uang Allah dikembalikan untuk jalan Allah. Kalau itu kito lakukan, Ibu, sakali kito babuek nan baiak basidakah tu, balasannyo 10. Falahu asyru amsaliha. Jadi, 10 kali lipek balasannyo. Ado carito, cek. Jan lalok ndak? Kini awak sehat-sehat, Pak. Ambo ragu iko kalau nan lalok ko kurang sehat. Awak kurang sehat-sehat, bisa ndak mati? Awak ndak ado sakik doh, sehat. Tapi bisa ndak mati sadang sehat? Bisa. Contoh yo, kini awak nan datang ko lai sehat mah. Bab itu, ka tangah kue habih sadonyo. Akan tak ado lai amuah salero tu. Ya kan? Nah, akan lai sehat awak tu. Tapi para jamaah, subuah bisuak, abih cek pangurus sudah salat subuah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah salah satu jemaah Masjid Jabal Nur yang tadi malam serius sekali mendengarkan tausiah dari Ustaz Ristawardi Datuak Palsu. Malang ndak dapek ditulak, mujua ndak dapek diraih. Ketika jam 00, beliau itu paniang, dibawa ka puskesmas Baso, tibo sinan ndak bisa tatolong lai. Sekarang jenazah sudah terbujur di rumah duka. Sudah salat subuah bisuak, basamo-samo kito pai manjanguak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atau awak mangecek-ngecek lai, sia nan mati, Kak? Sia nan mati, Kak? Sia nan mati, Wan? Tu nan basanda di tunggak mandanga kaji tu. Bisa ndak? Ibu-ibu nan basanda jan takuik lah. Itu contoh saja. Ya. Bisa. Sabalun awak maningga, arato sabagian dibawo mati. Bisa mambawo arato mati, Ustaz? Bisa. Sabalun awak mati, dipindahan dulu. Kama? Ka pambangunan musajik. Itulah tabawo mati tu. Nan di bank, nan jadi ameh disimpan di kaleng di rumah-rumah baratuih-ratuih ameh, tu alun tantu punyo awak. Nan lah dipindahan untuak pambangunan rumah Allah, itulah nan dibawo mati. Nah. Nah, aku ado carito ciek. Jan lalok ndak? Tu jan mancaliak jam. Kalau lah mangko-mangko urang, Pak, baranti jo ngaji lai. Tu tando lah panjang lah ngaji mah. Mancaliak jam urang. Jan dicaliak jam ndak? Jadi ado minantu Nabi namono Ali bin Abi Thalib. No bansaik. Bini no sakik. Ado lo minantu Nabi kayo, namono Utsman bin Affan. Ya kan? Nabi baa ka minantu baliau ko? Ka minantu miskin sayang bana. Ka minantu kayo agak labiah ka nan bansaik sanang baliau. Sabab pisang kalau ka rabah itu nan ditupang, walaupun buah no ndak ado. Pisang tagak luruih, buah no boneh, tu ndak paralu ditupang. Ya kan? Jadi Nabi tu mangko ado mode itu supayo kito contoh. Urang awak banyak, Bu. Kalau lai kayo minantu, ano urang Sikumbang, alah ano Sutan Balindih. Sutan Balindih. Kalau lah bansaik no, setan dibilih. Jadi, kato Ali ko ka bininyo, bininyo anak Rasulullah, namonyo Fatimah rahimahullah. Fatimah, a nan ka lamak, Diak? Kalau ndak makan, ndak minun, beko lamah tanago. Nan ka lamak di ambo buah kurma mudo, Bang. Bajalan lah Ali ko sabalik Makkah tu, ndak ado urang manjua kurma tu. Ya kan? Taruih pindah ka nan lain, kota-kota nan lain. Basuo ciek. Arago no ndak bisa diago, ciek butir kurma tu sarial. Dipareso dompet, ndak ado lo pitih. Capek Ali pulang, Fatimah, ndak ado pitih doh, Diak. Fatimah, lai ado? Indak lo doh ado doh, Bang. Nan ado kain bekas. Jualah kain bekas ko untuak pambali korma, ambo taragak bana. Dibaolah ka pasa rombengan kain bekas ko. Bara tajua? 1 rial. Alah dapek buah korma ko ciek. Ka mambao pulang, 100 meter lai ka tibo di rumah, ado urang gaek dikua. Kua no badarah. Iyo kan? Angok no sasak. Kato no, "Tolong awak yo, Nak. Banyak urang nan lalu cako ka nia, ndak ado nan namuah manolong. Mungkin darah nan kalua di muncuang awak ko busuak." Ali ko ndak panjagan, indak panjajo. Itolong no urang gaek cako, mapuih darah nan busuak. "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru." "Lai baubek, Pak?" "Jua ka baubek. Pitih pambali ubek ndak ado. Buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah. Iduik ambo samo jo urang basaok jo kain saruang, dielo ka ateh kaki tampak, dielo ka bawah talingo tabukak, di kaki